Sa jirpo damji ma ko dai. Oh, dam na. Nolong kitik ko ne kecho ason ave ho. Sa jun longle, kove cho longle. Ason ave ko. Tu pen lo ko. Aja jing olo. Nang mang tu ka jirpo ha. Oh, nangtum bo ko. Oi, arnam ke bo. Nang jo netum. Eh, nang thek le lo ko antum phat. Oh. Oh, to, to, to. Dei. Oh. Dah, lapu ke. To, to, to. Oh, sadang kan ta. Oi, dah. Dah, jirpo atum vang ko dei. Birta ke, koson lo? Me phone bo. Non mat ke me phone la. Birta ya non pakka la. Kalang, kalang. Koson lo ko non alom ke? Lun ke semar me ma? Non alom ke semar me, mane barla apor kechan keche jam lo jo ako. Finance ta avedet mati ko. Itum aphan ke nanglang pon ba ave amatsi ingtonkok nangnak lo ta. Non ephrang. Iri re pulo jo, cuma thake. Klembomji pu. Lagi ti ko. Main ke laso finance lo. Kalang. Iri labang avedet ke. Lasi iri ke iri nangne. Bor-i pon bom non. Bor-i pon bom non, bo. Kalang. Kalang. Ini teman teman cherap. Kalang. Cherap cheroi kenangsot lo. Alam abang ke, itum adim abang ke finance ta kelang non abang ta ave, mane thek atum ta thek nak lo jo. Chini atum ta chini nak lo. A-talent atum ta mane chepaklang ta keja pon abang ave. Amatsi itum adim abang ke sap kepaphi asonsi dolo. Lasi mane upujiang lo non abang ke. Video pen do-i bo ko. Oh, na. Chinine detlo, jongsi dote me-ong chot lo. Son thakthak arnam nangvan pite ekeja pon abang do pulo tangte mepar alam lo. Labang ke. Kalang lo. Di kabor-i abang ke ning ha. Neli sitame ha. Jo, lalo. Ili cholongle, cholongle asonsi vanji. Majun der pol ma la. Oh, pala ke, sa jun longle tha. Koson la. Jun der pol. Jun der. Mai. Oh, konang ke rata cholongle bo. Jak ke punai lagi. Ko ne kecho aphan kali ne kecho, bang kapunai kepame ong ne kelang chot le. La hai. Japo ne nanglelo. Ha. Oh, po po jo vang alo. Oh, to. Po ke jo. Ake chong ina po. Nepei ke, lasi damji lo. Nangpei atum ke po. Ape ma lo si do bo. Oh. Me phone lang bo po di hem ke. Me phone lang po man man ke. Ke exam so that derat ke yo, la subject si ba. Ya lo si. Derat lo ke. Kai di. Rompik po yo. Laso? Ante po. Pilo po. Satlang ke unchit po ma ho. Unchit po. Pini matha na lo. Ta, ta. Ante po. Kan koi lo po ke. Ila ke. Pas chit po bo. Ha, hemar lo sang nun tha po ta. To. Nangpei ta pu pen la. De. Oh, to. Oh, kisili dam eno de. Oh, to. Oh. Osomar atum ta kecho ta chirim vangvelo ho pusi. Hey, Sarpi. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh. Oh, oh. Non along ke lo ri damde po. Damde po. Non along ke hem lo si do. Oh, oh, deng no hi ma hadi. Oh. Oh. Pai la ne, pai la. Tovar se semalo po bola kau. Oh, kalang lo, arnisi si ho, ukula along chenam dunlo. Oh, ne ta kitap kelang. Oh, kelang. Oh, man ne mek, ahok berem lo. Chethon thok nai lo, along sul ladak. Tovar che o po ta, ne. Kalang. Siri tu. Siri tu. Non ha desh bidesi America jo ke bang jutho mo pen ta ladak nelong WhatsApp along bang nangpi dole po ho. Ron lo tang ho, aso jo ke. Lapuji, lapuji. Da, alam havar si kangsam ri jong le. Ha, areng kelok, ajin ke kang kethe lo ho. Nang puri thek po jo, langtha. Eh, ipu ne puri ke. Oh, ne, nang puri kepo de. Dak lake ma po ho, nang WhatsApp along puthai. Kelong do ne nang puri po de. To kecheng pen de. Oh, her do pi gale po de. अमेरिका में युद्धों में अबोमटी से अबोमटी क्लुम। Hello. Lapu kali po po. Jo, dak ketok jo, dak lake. Lang ho. Oh, kalang lo. Bok blum lo di. Oh, oh. Abelo. Abelo. Kardom, kadokave aphan sitame, Karbi Anglong arat aphan sitame, lasi pini abangke nanglitum aphan isi birta kimi ason, lasi ilitum Karbi Anglong pen talent kedo, ilitum ma Karbi Anglong along pen banghini amonit aphan ilitum longponlo, lasi alanglitum ke Indian Idol along sitame alangtum kelun unji aphan alangtum a-chance longlo. Lasi pini alanglitum aphan dak alanglitum banghini aphan sitame dak audition enponpo. Lasi alanglitum aphan ilitum audition along le langpon nang. Lasi kadokave aphan sitame nanglitum nangkelangji aphansi choningri iklo. Lasi nanglitum la Adda Production aphan la KR button along ber-ik ter non, lapen hala chainong along kehomling angkhanti along ber-ik ter non. Lasi nanglitum laso latum banghini talent kedo nangtum aphan nangtum thekpon longverpo. Lasi nangtum aphan choningri iklo, lasi labangso Adda Production a-channel aphan nangtum subscribe vek tha. Lasi kadokave aphan sitame kardom, lasi non abangke audition abang chengpon nang. Kardom. আপ মই গানটো গাম। Apne aram kadalang. Wow, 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 amazing, amazing voice. Wow. Aram. Wow, amazing, amazing. Apne karam kadale dae. Chunraka henalo. Wah, wah, wah. Chunraka nalo. Chunraka nalo. ए रहा हूँ मैं। क्या बात है, क्या बात है। वाह, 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 वाह। Apna karam kadale. क्या गाना है। Super, super, super. Oh, aram. Alangli henlo Rhino Teron, lasi non alangli lun pon thupo. Ilitum jumesen, jumesen, ilitum aphan pati pon thu alangli henlo. Wow, wow. Kelun ponji aphan neli apor pi pon iklo. क्या style है यार। Kardom sir, kardom. अरे वाह! Wow, wow. क्या गाना है! वाह! वाह, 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 वाह। वाह। Assamese Kuri performance. Wah, wah, wah. Oh, oh. Wah, wah. Jumesen lo, jumesen lo. Lasi kehai ta nangsi hai pu nangnak lo. Okay. Choroi ba alangliphan sitame. Alangliphan sitame. Baburao Ganpatrao Apte Terang lapen Rainu Teron aphan sitame. Lasi alanglitum kelun kejume labangso result mane abangke nelitum part 2 along si piponpo. Lasi labangso part 2 along nangkelangji pulo tangte prapjin pen Adda Production aphan subscribe iknon lapen hala bell icon sitame ber iknon. Lasi nangtum nanglongdun ikpo, nelitum labangso part 2 kasemar ponji labang nelitum dapprang prapjin pen nelitum semar ponpo. Lasi kadokave aphan sitame chunrilo, lasi Adda Production aphan prapjin pen nangtum subscribe serak rak non. Lasi pini abangke lapu-ansi nelitum ripon cheklo. Lasi chetong thunang mo next video mate part 2 along. Lasi nangtum mate dome thakme, kardom. वाह, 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 क्या गाना है यार। Alanglitum kelun alun abangke ining lu arlu choklo, lasi ining samjinlo, mesenlo. Thank you.